siya sa akin. Ayan, small to medium frame po ako. Suot ko is medium. Stretchy din siya, Mi. Ang ganda. Kumpleto to, Mi, ha? Meron na tong tag, etiketa, and wash tag. Ayan, may tag, etiketa, and wash tag. And cotton. Cotton siya, Mi. Uniqlo. Cotton. Ang ganda. Ang ganda nito, Mi. For only, magkano to, ma'am? 150. 150 pesos only. 150 pesos only ang code ko, Mi. Ang code natin, Mi, proper code, dikit-dikit, huwag po mag-space. Mine T-shirt Navy 3 ang aking code. Mine T-shirt Navy 3. Small, medium, large, and XL. Mine T-shirt Navy 3, medium, small, medium, large, and XL. Ayan. Si Daisy natin 470, Ma'am Katrina. Si Penelope natin, yes po, may packet po siya both side, mga Mi. Ayan. So, na short, skirt yan, Mi. Oo, suot ko po na score 299 pesos lang, Mi. Zara siya, Mi. Ayan pa score. Ayan, meron na tong packet, both sides. Pa-cargo na siya, Mi. Ang ganda. Anong number, Ma'am 299 Marife? only. Ayan. Ang code ko, Mi, is Mine Z. Zara to, Mi, ha? Mine Z, Navy. Ito siya. Mine Z, Navy, 24, 26, 28, 30, 32, and 34. Ayan. Meron din tayo black, Mi. Ma'am Marife, anong number? Ma'am Jen, lagyan niyo po ng number, Mi. May isa number pa lang po naman tayo. ang Flex. Mine Z black naman to, Mi. Mine Z black, 24, 26, 28, 30, 32, and 34. Mi, lagyan niyo po ng number. Mine T-shirt Navy 3 ako. Mine T-shirt Navy 3. Mali pala yung code. Ayan. Small, medium, large, and XL. Lagyan niyo po ng number kasi by number tayo. By print po kasi yan. Oo. And by colors po. O, eto, another print kay Navy. Ayan siya. Mag-pin muna tayo, Mi, para may guide kayo. Ayan, gayan nyo lang po yung nakapin. O, eto naman, Mi, T-shirt Navy 1 large. T-shirt Navy 2 large. T-shirt Navy 4 medium. T-shirt Navy 5 large. Ayan kay Navy, mga Mi. Black 34. 130, ay 150. Ha? Black. 150 pesos lang. Ayan. Sige, susuot ko, Mi. Mamaya. Susuot ko po. Yung mga Mi. Ma'am Jacqueline. O, Mi, kunin nyo na suot ko. Mine T-shirt Navy 3. Medium, small, medium, large, and XL. 150 pesos only. Yes. O, eto pa, Mi, ulitin ko yung Navy po. No, 150. T-shirt Navy 1 large. T-shirt Navy 2 large. Mga Navy muna tayo, Mi, no? T-shirt Navy 4 medium. And T-shirt Navy 5 large. Ayan, Mi. Navy to. Pili na kayo kay Navy. Ma'am Katrina, nauuna si Navy, tapos 3. Ganon. Ma'am Katrina. O, suot ko, Mi, is my T-shirt Navy 3, small, medium, large, and XL. Ayan. XL. Asan yung XL? Ito yung XL, Mi. Ayan. Sige, mag-XL ako mamaya, Mi. Ayan. Ano ba? Napakaganda. Mi. Uniqlo na yan, ha? Kompleto wash tag, etiketa. Sige, may flex ko M1. Ayan. Ang ganda. Mi. Kunin nyo na. 150 pesos lang. Ayan. Sige, flex po si... Ito yung M1. Yung M1 natin ni eyelet. Cord short. May pocket na po ito both side. 36 waistline, 40 to 42 boss.
630, 620 po wholesale. Nancy Yellow, Nancy Cream, Nancy Blush, Nancy White, Nancy Black, and yung nasa manikin po, Nancy Blue. T-shirt Navy 1L sold. Navy 1L sold out. Navy 5L. Ma'am Honey, kay ano natin, kay t-shirt natin hanggang XL lang. Pero si, ano natin kanina, si CK, meron siyang double XL po. Ayan, o kunin nyo naman yung t-shirt Navy 3, small, medium, large, and XL. 150 pesos lang ni. Uniqlo na po siya. Ang ganda. Kunin nyo na. O, eto na lang, Mi. T-shirt Navy 2 large. Eto, meron siyang, white neckline. Pero same print ng kay Boss Madel. And t-shirt Navy 4 medium. Meron tayong Sige, Ma'am Joy, flex ko M5. O, ayan, Mi, kunin nyo na para mag-ano na tayo. Ibang kulay. Ayan. T-shirt 3 Navy. O, eto yung M5 natin. Eyelet din po. 40 to 42 boss, Ma'am Joy. 36 waistline. May pocket na to both side. Naka-double lining na po. 660. 650 po wholesale. Jasmine Black. Jasmine Cream. Original BKK mga mi. Jasmine Blush. Jasmine White. Jasmine Yellow. And yung M5 natin, Ma'am Joy, Jasmine Blue. 660 mi. Oo, Mi, ayan. Kunin nyo na konti na lang. Tag-iisa na lang halos. Mine, t-shirt Navy 3, small, medium, large, and Konti XL. na lang kay Navy. Oo. Ayan, meron din tayo t-shirt Navy 2 large. Ito naman is, meron siyang white yung kanyang neckline. Pero same print kami, white lang ang kanyang neckline. Mine, t-shirt Navy 2 large. Ito, ang ganda nito. T-shirt Navy 4 medium. Ayan, oh. Mine, t-shirt Snoopy. Navy 4 medium. Parang yung Ang bear lang ganda. yan, mi. Ganda ng Oo. bear. O, eto mi kay Black. Konti lang si Black natin. Mga mi. Dito tayo kay Black. T-shirt Black. 1XL. 150 pesos. Mga mi. T-shirt Black 1 large. T-shirt Black 2 medium. T-shirt Black 2 XL. T-shirt Black 3